Kedamtang Aru niphai 18 arni All Party Hills Leaders Conference NGO methang asai hem along kechengsi Tiripi Krungchingsai Amei kepadopon. Mei along meiphu Bikrom Rongphar pen mei chariponsi kongchunbang pen mei kepha lamthe than pajirmipon. Non malom kahuri sai ketheklong pen solangdo Karbi arat manghudun nangne pura rap meiphu Thengbeng Engleng, Dihin Rimbang Enjoy Tisso, rap chunbang Dimi Hansepi lapen Dihin Rimbang Michael Kramsa atum pen than pachinipon. Mei along puthot song kepangtangponji aphan keklem kedam nangji ason isi pen isi chingki chingvaiponsi penang an alamrai sitame dengponlo. Kepajutsi Karbi Anglong arat aphan kepachini lahenlo, pini mei along pangdakponlo. James Hanse, Peter Tisso lapen ari sangho atum jongsi All Party Hills Leaders Conference chekrongbom lapen klemthapbomlang le pute sodak pen ingsai nangkok pusi cheparaiponlo. Bang 30 sose klembangphu atum pen arsikjit alamthe chethan chimum pajut pamesi kevangjilang arni puthot ansose kepangtangponthuji aphan ahirjume chohangpon. Labangso a-media chonangkok athe abang lahelo, nelitum kedamtang asapso controversy dokok, asonsi dokoklo, amat nelitum prapjin immediate pen nelitum labangso Central Executive Meeting chephasi pini labangso klardak bai sap pen kepachini alamthe abang nelitum pini labangso meeting along cheparaiponlo, lasi labangso meeting cheparaipon ulo. Nanglitum khana chopha ateng pen, nanglitum apor ateng pen, chetong apor media korte aphan ta chorolo. Lapen ke nangkelangdun media kelang korte kadokave aphan ta nelitum APHLC NGO hoi pen nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Pini akenangsot kepachini abang lahelo, arnisi pen tame pachinilo, puvoiphit seta asapso angdeng ahoi kedokok alanglitum ke dobodi lasonsi chetheklonglo, lasi pini abang ke paklardaklo je registration kedo APHLC NGO ke nelitum helo, lapen pini pen anpara ke Peter lapen James a-group abang ke APHLC NGO kalilo. Jongsi alanglitum patoite pen dodet putangte nelitum law and order arong pen damnangkok. Lake sida sidilo. Athe alangtum aphan banghima pu nelitum apor pilo, alangtum chingvailo, nelitum le chang kali. Alangtum si chingvai nai, chingsai nai pu nahanglo. Nelitum aphan nangthanlo pen nelitum ta hanglo, chingkilo. Alangtum option nangpikoklo. Sitame alangtum option nangpikok pen nanglitum ta social media damdelo, nelitum ta social media damdelo. Lake hem isi alam apot, hem isi le pajutvedam. Pudet aphi ta alangtum ke klemdet. Amatsi nelitum ta tongsekot pen la nelitum executive meeting East West chephasi labangso executive meeting pini abang ke klardak bai sap pen cheparaiponlo, pini pen anpar ke Peter lapen James atum ke APHLC NGO kalilo. Lake khatanglo, pini pen paklardaklo. Lapen patoite alangtum jongsi nelitum APHLC NGO amen pen jongsi alangtum klemdet damdet pulotangte lake nelitum kachoningri abang lalo. Government kachari atum an seta alangtum aphan kachiklo unde aphansi nelitum choningrilo. Athe nelitum ke NGO putangte lake non-gov organization, ikenghong ke government alongsi do. Apotsi government pen nelitum ke kacherap dokok nai apotsi lasi alangtum aphan choningrilo pen nelitum government against ke mo pita damde, lapen kevangjilang sitame nelitum klem pame dam pameji pu decision nelitum chenelo, nangkevang pamesen arsikjit pen nelitum labangso akam ajam klem ponpo, lapen nelitum kengkam chiorpo pusi nelitum pini labangso nangtum aphan media hoi pen paklang. News report, Karbi Anglong Live.